na to na lukuro kan hai nong lamsugo the voice of tipra channel oma kaisa yang champlai hini kaisa kami a kami bisingo faite yang o kaisa nok nuka engkai khoroksa oro burchuk tongo engkai o burchuk bo khunju khnaja ya angje sima jorte hingkai omo bini nok bo jago tongjago naini di nok sikon tete kainai nang khunju da khana khunju khkhana 좀 크나야 콘도. kun khana je na nang oro sesung na tong sesung na tong oro sesung 저마마 사충도고 따게 그래. engkai ni no nok engkai sorkani ku nok maya 그래 마야블라 고타. 아바이 노 그래 이거. aw 따가지 나이 봐 그래. aw engkai i bata daman sa bata 랑 콕사바 그래 나 야가바까 마야. 야가바이거. 먹어보러 야야바까바. lukurang no nukna sino khorsa sakra je 아마 더 나이 그래. 사충 마서와. belakhono berchik ja ke kosto kama tongo bin nok nai ni di bahai nok botang ne kre hena bera kai sabjon botang ra ka semia omo ke bin nok bising iko belakhono kharak susuk mo tini yang kaisa kamio phainei nugui tongmalia bin monamati sakanai ne gidi lukurok belakhono kharak susuk 와대 사가 송마스다 그래. ngai wati pheke ba asujana ja kre hene bosai tongkha kharak susuk bin nok kebo jodino lukurok naine kharak ja khangkai chobana mu jungkai chino berchik jamana chobo haimano belakhono kharak susuk kanok tangjak naikhengkeno nugon naidi iko kahamkai sagate yang phunuk dongo ipraroni kamiam cheroga hapkengkeno om haikeno nuguseng no kaham krei samung kaham krei nungmung kaham krei om haikeno bolan bising go haike ma tonglai jabo ai dona lukurok kebo tumuno chobana mu jungkai chino berchik ma tipra jan so phaimano nai tinoro so yema haikeno chino channel no belai belai